Per te vorrei Per te vorrei cieli sereni e spensieratezza Sorrisi in amicizia e tenerezza Vorrei acque sempre trasparenti E ovunque compagnie divertenti Per te vorrei abbraccia e non finire E qualcosa che ti sappia stupire Vorrei una cima da conquistare E piccole sfide da affrontare Per te vorrei momenti di intensa bellezza E il sapore delicato della lentezza Vorrei un riparo per ogni occasione E giorni frizzanti come le bolle di sapone Per te vorrei tesori a non finire E cieli stellati prima di dormire Tutto questo vorrei e forse anche di più Perché quello che conta per me Sei tu Per te vorrei Per te vorrei Per te vorrei